RVA Tedim Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tuni Lungdamna Lai Siangtho ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 10, a neu 1 pan 7 ciang. Tua khit ciangin amah in a nungzuipi 12te samin, dawi gilote a hawlkhiat theih nading uh le natna satna namkim a damsak theih nadingun amaute tungah thuneihna a pia hi. Nungzuipi 12te min in, a masa penin Simon kici Peter le a sanggampa Andrew, Zebedee tapa James le a naupa John, Philip le Bartholomew, Thomas le siahdongpa Matthew, Alphaeus tapa James le Thaddeus, Kanaan mi Simon le Jesu a lehhekpa Judas Iskariot-te ahi uh hi. Jesu in 12te hih bangin thu hilhin a sawlkhia hi. Gentile mite lakah pai kei unla, Samaria-te khua-ah zong va lut kei un. Israel nam tuu mangthangte lak bekah pai un. Note in na pai uh ciangin, vantung ki-ukna hong nai ta hi, ci-in thu va tangko un. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. Le Khristu sungah kong it thuzui u le nau, nu le pate, tuni lungngaih ding Lungdamna Lai Siangtho in ah Mate a lian 10, a neu 1 panin ah 7na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah Topa Jesu in ah nungzuipi 12te a teelna thu i mu hi. Hih thu tawh kisai-in ah tawmcik khat i lungngaih dingin ah thu nam thum om hi. A masa penpen in ah Topa Jesu in ah ama in nasep a sem dingin ah, ama i a muan mi 12 a teelna hi a, tua a teelna sungah kuate teel hiam? Tua ciangin ah bang a sem dingin ah teel hiam cih thu tomno cik khat i lungngai khawm ding hi. Topa Jesu in ah leitungah hong paisna pen ama i nasepna vantung gam tawh kisai lungdamna thu a gen ding. Lam khat panin a ci lengin ah vantung gam nopsakna leitung a tun theih nadingin ah hong pai ahi hi. Tua hong paina thu, lungdamna thu amah in ah a gen khit tak ciangin, ama i gen lungdamna thute amah a om nawn lo ciang, mihing ahihna tawh leitungah a om nawn lo tak ciangin a gen zom ding. Tua ciangin ah nasep hoih a sem zom dingin ah amah in ah ama i a muan mi hong teelkhia hi. Tua in ah hih ama i teel mite, nungzuipi 12te in ah kuate hiam ci-in ah i et kik tak ciangin, pawlkhatte in ah siahdongte hi a, pawlkhatte in ahih leh minam lungsim a vei, minam lungsim a nei mahmahte a om mah bangin, pawlkhatte ahih leh nasep lianpi a nei hi tuan lo in ah ngabengte na hi lel uh hi. In ah hih i et tak ciangin ah Topa Jesu in ah ama i teel mite pen leitung pilna siamna tawh kisai in ah a sang, leitung pilna siamna lamah a madawkte hi tuan lo a, mite in ah a pi muh khol lo, mite in ah tua zahpi a, amau i muan le suan ahi khol lo mite lak panin ah hong teelkhia hi. Gentehna in gen i ci lehang in ah Matthew in ah a khunkhan siahdong na hi lel hi. Tua a siahdong mi ahihna nangawn pen mite in ah hoih a sak khol lo, mawh nei mi a tuat na hi lel lai hi. Tua khit tak ciangin ah Simon zong pen hih minam lungsim a nei mahmah khat na hi in ah, midang pawlkhatte in ah zong hih pa pen minam lungsim nei lua hi ci in ah a na ngaihsut khat hi a. A dangte hi leh zong pawlkhatte in ah ngabeng lui sungah gun tawh, gunkuang tawh ngabeng in ah, sun ah, zan tawh ngabeng in ah, tua tawh a kivak mi pen hi lel hi. Ahi zongin ah Topa Jesu in bang hangin amaute na teel hiam? Amaute i sep ding in ah bang hiam? Topa Jesu in ah hih mite a teel khit tak ciangin ah bang semsak hiam cih leh, note pai unla, vantung ki-ukna hong nai ta hi ci in ah va gen un ci hi. Amaute i sep ding pen na dang tampi hi lo in ah, vantung ki-ukna thu, vantung gam hong nai ta hi cih lungdamna thu a gen ding in ah a teel ahi hi. Tua manin hih lungdamna thu a gen ding in ah Topa Jesu in a teel tak ciangin leitung pilna siamna a nei tampi tak, a dang tampi tak om ding hi napi in ah amaute na teel tuan lo a, mawhnei mi a kiciamtehte, mite i pa, mite i pi et khol loh ngabengte na na teel lel hi. Bang hang hiam cih leh Topa Jesu in amaute hihte teel leng in ah, kei i nasep maban sem zo ding uh hi cih upna nei hi, lametna nei hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah nungzuipi 12te hong teelkhia in, amaute tungah authority a kici septheihna aana zong na pia pah hi. Tua a piakna tungtawn in ah nungzuipite in ah Topa Jesu i gen bangin, Topa Jesu i lahsa nuntaknate bangin genin nungta in ah lungdamna thu hong tangko uh hi. Tua ahih manin ute naute, hih lungdamna thu, lungdamna Lai Siangtho tungtawn in ah eite in ah bangci bangin ah tha la thei ding hiam? Pasian in ah ama nasem ding a teel mite in ah, ama i lungsim tawh kituak mite teel a, ama i na a sem zo dingte, amah a muang taktak mite bek na teel hi cih khatna ah i mu thei hi. Tua khit tak ciangin ah ama i a teel mite in ah bang sem leh ding hiam cih leh, tuucingna a sep theih ding hi. Tuucing i cih tak ciangin ah bang hiam? A tuute a vak, a tuute a khoi, a tuute a kem, a tuute gal le sa panin ah a dal cihna hi. Tua manin ah hih nungzuipite in ah tuni ciang dongin ah nungzuipite i panin ah hong kizomto ahi Pasian nasem, a lianbel siampipa kipan Cardinal siampi liante le siampite in ah hih tuucing nasepna tuni ciang dongin ah hong semto uh hi. Tua pen Topa Jesu i a piak aana, Topa Jesu i a piak tavuan tuni ciang dongin ah kisemto ahihna zong nihna kimu thei. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu in ah hih nungzuipite tungah a sawl mah bangin, tuni in ah hih lungdamna thu a tangko dingin ah mission nasep a sem dingin ah nungzuipite bek hi loin ah tuisawpna a ngahsa ei Khristian, Catholic Khristian khempeuh zong hong sam hi cih i phawk ding ka deih hi. Ute naute, ei Khristian, Catholic Khristian te in ah tuisawpna i ngah a kipanin ah eite in ah mission na a sem thei mite hi. Mission na sep thei mi tavuan hong kipia ahi hi. Tua ahih manin tuni nungzuipite bek hi loin eimau mahmah in zong hih lungdamna thu i tangko ding Topa in hong deih hi. Lungdamna thu in ah Pasian gam, Pasian ukna gam hong nai ta hi. Pasian ukna gam, the kingdom of God i cih bang hiam? Itna tawh a kidimna, thuman thutak tawh a nuntakna le Kha Siangtho sungah lungdam theihna hi. Tua ahih manin ah hih lungdamna thu eite in ah a tangkote le lungdamna thu tawh a nungtate tuni in ah i cih nading, eite in ah itna tawh nungta in, khatna ah, a nihna ah thuman thutak tawh nungta in, tua khit tak ciangin ah Kha Siangtho sungah a lungdam theite i cih dingin ah tuni Lai Siangtho tungtawn ah tha la ciat ni. Tuhun tu laitakin haksatna, gimna, haksatna, buaina, tuamtuam tampi takte kawmkal ah eite in ah Topa i hehpihna, Topa i itna le Topa i hong cinkepnate a thakin ah phawk kik in, tua Topa i itnate eite in ah eite mahmah in ah mu khin ciam khin i mah bangin mite tungah zong i ciapsak nading, a lungkham mite, a cimawh mite eite in ah i kam tawh ahi zong phial bek zongin ah eite in ah tha pia in, eite in ah i neihsa sum le paite, neih le lam i neih le zong tuate tawh i huhna tawh hih Topa Jesuh a gen vantung ki-ukna gam eite in ah hih leitungah a phut zo semsemte i cih nading tuni in ah hanciam ciat ni ci-in ah vekpi in ah kong zawn hi. Vekpi tungah Topa'n a thakin thupha hong pia kim ciat ta hen. Ki-itna, itna zungpi in kigawmna pumkhat suahna, kipumpiakna sihna za-in a thahat meikuang lianpen bang hi a, a nuntakna hong piak zah dong a hong it Topa'n a pumpi nisimin hong pia hi. Jesu hong laihna nei leh pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlkiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi i san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laihna nei leh pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlkiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Eite pumkhat suahna dingin Jesu in a pumpi tawh leitung bei dong hong ompih tawntung ding ci. Tua pumpi san ciangin ah amah tawh pumkhat i suak a, tua thupha eite Pasian in hong itna lahna hi. Jesu hong laihna nei leh pumkhat i suak pan ding a, i biakpiakna tau tungah kawlkiten zong a inn ding uh mu ding a, phialphiaten buang mu ding a, itna a nei mite in Pasian Pasian a lungdamsak hi. Jesu hong laihna nei leng pumkhat kisuak pan ding a, i biakpiakna tang tungah kawlkiten zong a inn ding uh ding a, pialpiate in bu hong mu ding a, itna a nei mite in Pasian a lungdamsak hi. Tu-in pilna siamna le khuamuhna tawh kisai thutangkona ngai ni. Tu-in ah keimah Sia William in ah RVA Zomi Tedim tongluan panin pilna tawh kisai thulupi nuai-ah a pil a siam sangsia cih tawmkhat kikup dingin ah thusun dingin ah kong teel hi. Bang mun bang munah ahi zongin sia cih pen om hamtang hi. Sia cihte lakah zong hilhsia, muhsia, zaksia, Kawlpau in a ci lehang tinsia, minsia, ciasia cih bangin ah a sin ding pa, a sin dingte in ah ama ngah dan tawh kizui-in sia nam thum in ah kikhen hi. Sangsia cih pen hih nam thum kihel a kigawm sia nam pawl hi ka ci nuam hi. Hilhsia nam pen a tam kihel pen ahi hi. Bang hang hiam cih leh sangsia cih pen a nungzuite ahih kei leh pilna a sin nuamte a tuam vilvel a, a hilh nasep a sem, a nuntak nang nasepin a sempa ahi hi. Leitungah bangbang nasep i sem zongin i nasep tungah a hoih pen, a siam pen, a zo penin i lahzawh teh, i lahzawh leh tua nu tua pa pen i pahtawi, i phatciat pen ahi mah ding ahi hi. Sangsia nasep pen leitungah a lungluthuai pen, lamdang sakhuai pen, lungdam koh thaman a tam pen nasep khatin mipilte in na ciamteh uh hi, ute naute. Ahi zongin a siam, a tei, a kiva sangsia khat i hih nangin hun piak theih ding kisam penpen hi. Tua tham loin sangsia nasepna sungah i nuntakna pen i kipum ap ding, i kipum piak ding kisam hi. Tua bang ahih tak ciangin ah i lai hilhna ah zong a minthang, a gualzo siapi khat i suak ding hi. Khatna, na hilh ding laite hoihtakin kigingkhol in. Naupangte in ah a lunglut uh thu pan kipan inla hilh in. Nang piaknop thu tawh kipan kei in. Amau bang deih pawlkhatte hih bang hi lo thei hi. Sin ding thu khempeuh ah a laizang thugila i koih ngimna thu kalsuanpih khat a tawntungin i nei ding hi. Tua na ngimna na tun dong, na masak ding, nasepte, kisinsak dingte, geelnate na vaihawm ding hi. Tua ahih manin naupangte lunglutna thu panpanin ka sinpih ding hi cih phawk gige in. Nihna, hilhdan tuamtuam tawh kisai in ah, hilhdan tuamtuam tawh sinsak in. Cihnopna in ah sinsak dan, hilhdante pen nam thumin khen in. A tomin VAK ahi hi. Khatna, V pen visual, muhna tawh sinsakna ahi hi. Bang thu bang thu ahi zongin kam tawh i gen sangin i muhsak theihna ahih leh naupangte lahna tawh mukhiasak a sinsakna ahi hi. Naupangte in ah a mit uh tawh a muh tak ciangin a khuak uah ciaptehsak theihna ahi hi. Nihna, A, auditory, zakna tawh sinsakna ahi hi. Siate genna a zakna uh tawh thei in ah sinsakna ahi hi. Thusin pawlkhat pen laibu tampi tak sungah a kigelh a ki-at hi a, siapa in bu 10 khawng sim a, a na theih teng minit 5 khawng tawh gen a theihsakna ahi hi. Naupangte in laibu tampi sim kul lo, hun bei kul lo a, hun tawmno sunga a manpha, a tuicik, a thu laigil, a thumu, a limna ngahsak ziauna ahi hi. Tua ahih manin siapa in lai a hilh ciangin a kam a gen a thupite ciamtehsak a, kiguanna baihtakin olno takin ah atsak theihna ahi hi. Naupangte in ah a zak theih dingun, a tel theih nangun, hanciamna tawh a sin theih nangin ah siapa in ah, siate in ah a hilh theih kul hi. Thumna, K, kinesthetics, pumpi tangsakna tawh sinsakna hi hi. Sia hoih khat in lai a hilh ciangin a lu, a khut cihte tangsak, lakkawma a gen thute pen thupisak, thuksak tuam hi. Maitai, nui, maikhing kawma laihilh pen a thu pengsak, thuksak cihte piangsak hi. Thumna, geelna kician hi hen. Cihnopna ah naupangte sanginn dei sungah hong lut ciangin nisim a bawl ngeina cihte ei deihna bangin ah gamtat bawlsak ding ahi hi. Gentehna, galkapte a huang sungah a lut ding uh ciangin ah galkap lim na puak kei leh lut thei lo, sitpung maciah mawuai-ah cih ahi hi. Cihnopna ah puansilh ding, lai paidana kipan hi siset ding, khuasung vahdan hi lo ding, galkap vai mahmah ding cihna hi. Tua mah bangin sang sunga hong lut naupangte a kikhungsa zuih ding thu khempeuh zuihsak ding ahi hi. Sangthung, anbel, lukhu, tuipuan cihte koi lai-ah koihsak nuam? Siate hong lut ciangin sang naupangte koici danin omsak nuam? A khempeuh ah thukhun a zuih ding uh ahi hi. Ute naute, tua ahih manin ah tuni-in ah eite in ah a pil a siam sangsia cih thulupi tawh i kikup mah bangin tua i gensa thute khempeuh i lung sungah ciamteh in i tate tungah ahi zongin, ei a siate lam pan ahi zongin ah kiginkholh ding, hilhdan ding, naupangte theih baih zawk dana i hilh theih nadingin ah a kuamah peuh in ah hanciam ciat ni ci-in ah a kihanthawn ihi hi. Ka lungdam. Tunu gil sung pai bang pom, nun nuam kil bang khang, nau bang ka suah ciang, tunu hong huaina ningzu bang le-in, thukik ning cin lai lunggelgel ve. Nau bang suah ding ai bang a, tunu hong piak kil bang khan na ante ka lai pan dawnin, tunu ang lai-a nunkhum luai in ai bang ngakngak in. Hun kihei diaidiai, tunu pian hong dang, kei hong tha nang lai lunggelgel. Ka lai pan hong kang, ka ludawn dongsa na lua e, bang ne na hiam nu aw. Nu aw, nu aw, bang hangin kei hong bawlsia in hong tha sawm na hiam? Na e nu aw na, ka pumpi hong kang, ka lai pan hong muat toto nu aw. Aw tung sian ma ka lau kha, tui bang hong la-in na kiang thangbana, ka tunu mawhna maisak in Topa, hong thum ing, maisak in maw. lai pan hong kang, ka lutdawn dongsa na lua e, bang ne na hiam nu aw? Aw mu bang mai ve, Topa kham bual tui, nunna ci tuiphulna zai aw. Natnate damna, dahna khempeuh veng, khuakhal tui bang hong la in Topa. Luan kigial bang kia sa lua e Topa, damna ci tuiphulna ban ma. Bawlsiatna sim lei, haksatna kuam pan, khuakhal tui bang hong la in Topa. Khuakhal tui bang hong la in Topa. Cidamna tawh kisai ciaptehhuai thu tuamtuamte ngai ni. Cidamna tawh kisai theihhuai thulu nuai-ah naunawi piakna hangin phattuamna tampi om cih thulu tawh kong gen ding hi. Kum simin naupangte nawipiak ding hanthotna in leitung bup ah World Breastfeeding Week ci-in August ni 1 pan ni 7 ni sung kiciamteh hi. Hih pen naupangte nawi pia nuam loin bawngnawi vui khawng bek a pia nupite a tate uh nawitui a piakhuai zia le a kulzia a theih nadingin hanthotna ahi hi. Leitung bup pan mipilte genkhiatna ah nute nawitui pen naupang a dingin a hoih pen hi a, kum 1 a phak mateng piak hamtang ding ahih lam kilim gen mahmah hi. Kum 1 a phak masiah naupang a ding a kisam nutrient tuamtuamte pen a nu nawi sungah kihel khin ci hi. Leitung bup ah naunawi pia ong khantoh semsem hangin nupi pawlkhat in a nawi uh a tate pia tuan lo a, bawngnawi vuite piapia lai uh hi ci hi. Naunawi piak pen a baih hi lo a, ahi zongin tate cidam nading khualna in piak teitei ding ahi hi. United States sunga om nupi khempeuh i 75% bangin naunawi tui piak ong kipankhia ta uh hi mah taleh a tate kha 6 khawng a phak ciangin 13% khawng bekin a nawitui uh piasuak bek hi ci hi. Bang hang hiam cihleh nupi pawlkhat nasep kuan kik uh a, nasepna pan naunawi piak hun ding cih bang kikhawl thei lo ahih man ahi hi. Pawlkhat leuleu ciangin naunawi a piak nop hangin maizum ahih kei leh nopsak lohna hamsatna tuamtuam a om hang ci hi. Nupi peuhmah in ta a neih khit ciangin nopsak le nopsak loh thu tawh kisai loin a tate nawi a piak ding pen thupi mahmah hi. Naupang nawi piakna hangin naupang a dingin phattuamna tampi a om banah a nu a dingin zong phattuamna tampi mah om veve hi. Naupang a dingin phattuamnate hih a nuai-a bang ahi hi. Bil sung natna, pneumonia a kici tuap sung natna, khuak sung natnate pan dalsak hi. Sungtholh sungpai natna, natna ding tuamtuam pan dalsak hi. Allergic kici kilem lohna hangin cithak, asthma kici awm sung natna, cithak natnate ngah lo tuam hi. Thauna, thau luat mahmahnate kiamsak hi. A nu a dingin phattuamnate hih a nuai-a bang ahi hi. Nausuah natnate pan damsiangsak baih hi. Nawi cancer le naubu cancer natnate ngah baih lo tuam hi. calcium kisamna hangin a piang thei guhngot natnate pan dalsak tuam hi. Naudalna na zat loh hangin nawi hoihtak na piak leh nau kihalsak hi. Naunawi piakna hangin i sung pan piang i tate phattuamna tampi a ngah ding ahih manin maizum ngaihsut loin tate nawitui khamtakin piak ding thupi mahmah hi. Naunawi piakna hangin phattuamna tampi om cih thu tawh kisai tua teng hi. Ka lungdam. Zomi Tedim tongluan tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, note tungah Topa'n thupha namkim hong pia ciat ta hen.